Jai ponglem song bang hini PHLC pen ke haidona tumphan BJP dum nongno ke jo podak pherang ke mai kang nipon. Langhin constituency ke paro jai pong along lam the hini BJP asong dum nongno ke jo podak PHLC asong pen pherang ke mai kang nipon si PHLC asong pen jai pong along joy sing be lapen men sing be atum kedam tang arni jai ponglem solong ke haidona bang phuatum BJP asong long nang ching be dun delo pu BDC chairman Bir Singh Timung pen kipa chethang pon ge ahokali pusi pherang ke mai long ningje pon lapen patumi pre siar ni BJP asong atum maikang ni ponji aphan armu ka vedera jok ICDS claim bang phiatum phan wareng nang pek pon po alam mayalong kaning je pon ke rat phan ka chubai abidi chot si mayalong armu ke chupa ong abidi phan chot pusi jaipong PHLC aro maipu sarmung rong phar ahin pen pherang ke mailong sodak pen kapin rem pon padopon phuloni ben siva be TK News sang ho tang ho pai ho ke than ta wala mang ke la hai bai pache bai sa lang tu sa trak mi mi na hi la hai pache bai lang ke ka ho he lang ke than ba ke ang tu mi thang mata trak set mang ni la se ni len pen ke na tum phan na pachi ding ka lo hello asi ni tum ke lan cho ta gai lang an si si tu ke song ke pang tang lo si ni tum an si song ding la si ni na tum phan pachi te latum pini tangkam hapen la puson nangke bai doma arlo nang litum phan awe nan puta ni litum lahai se thek long le athe ma tangka paisa ta la tum ke an don dun ne ka ve ne lahai hui ni tum phan ta ala ta tan te la pen ke ni tum ta lahai ke ma tha din pa le pra le en ji ga te nang litum la bangso jaipong EPHLC aro tum nang litum asai hemlong pherang ke tum phan nang ke hang pon kupi athi sin nang hang pon la so ko thak to te pini nilitum da jaipong APLC office hemno nilitum kachitong nilitum ex candidate salmurong phak apen alangli lengpen ke haidun akai mensing timu apen adun thu ke haidun thu joising bi alangli tum apani tum hang pensi ini pesmis long ni tum lamtar ke pidun di palamang ke pola pulo patumi jol জীবন সাথী পু আমিতি padopon jaipong lo 1 tarik ani apol 11 10 am pensi chengponik lo lasi halaso ahut meeting long ke chengpon mane ke thanpon igabang ke alang litum jituni ki self help group atuma phan je la jol জীবন সাথী asa kuriya puthak kumama phan ke pinai pola so chingwai nang ko self help group tum phan hang si alang litum meeting doponik lo lasi laso meeting ke doponalong alang li sa therong ki tumbang ke thanpon thu abang ke BJP alam si thanpon lo apen bi aphi tu bang ke self help group chong thu den ma BJP meeting pinak lo si laso long ke thanpon thu abang ke alang li tumbang ke tipu bang ke jaipong lens along joising be lapen mensing timu APS LC pen ke haidun banghani a candidate atum bangke BJP long nang chipa ogdun elu po alam pen la puson si than pon iglo mai lo lasi halal su ke than tap ke pachu bai tap abang ke rat phan ke than ta bang ke ni tum APLC hoi pen ke alang ni tum thani tum sar therong pi apen joy Bilsing te timung than litum APLC hin pen ke condemn pon lasi alang litum lason bang ke rat phan ke than ke pachi hu bang ke pachu baita bang ke claim pon pede nengi lasi alang litum ta inut lidal pululang te alang tum ta chitherak nanya pol ini nitum dak jaipong EPHLC aru dak jaipong branch hin pen yang ki amai ki phapon kupi dia posi phapon nang kok maku abang so pathak pangsi ke labang ningi adu ka velam ningi japang media hoi la so atum pha ningi akar akiru pilo lasi ahong lo patumi la jol jiwan sathi ko amai ke pe do ponalong nilitum EPHLC branch ahin pen sita isi
ning kang samse tek tek son se ni tum je tek ponong lo la se la so ajok si ni tum pini la media long ke pachini dun alam te puta kala hello alang le birsing timu abang bidi lang hin bidi si chairman alang le dak ithithini lam kening ye puta bang ni tum judulong se ni tum abang ning kang samse cipeklang kong alam the bang ke la pu hello alang le bang ni tum BJP ya tum se state pen ta ni tum BJP apen asam ta ni tum BJP dakar benglong ta ni tum si BJP la si ni tum hello state ke ban thegi ba hempe ke ban ya thegi tum ke ni hello busi alang ni bang ke EP SLC tum ke kona si angko rave apulong gawe la tum ke tita tum la tum ne kona si hempe ke ban thegi lang ma busi alang le ake hai bi birsing tum kan ni ko la si la so bang ke ni tum APLC dak jai pong brang sa secretary present hoi pe samin tum condemn lo la pen ta lang li phan ni tum bang ke ki chok chi thik tik lu ku sin ni tum bang kon dam det nang ko a the alang li kon ne ka beng long non APLC kang tang adu si ra ra phan uson ka pa mang da APLC kang tang thik tik ko si APLC tu phan ke pa pen ta uson se alang ta kan ning ke da ate hemso menten tu sami alang ye bang atun ningge pon ate hemso se tame la village level tum si kadu kale la hemso putha se tame village level secretary president tum si lang pon po kona si pinang e ma ke la tum si chini lu si alang dang than pon la pu pulu dang te da village level tum ke AP SOC phan ke nitum ka cinta mateng pulu dang te nitum han bang ke AP SOC asongja pi asongja pertemuan ke kelang tektik asongsi ni tum se thegam lo lasi laso te nang li hin pen la nang li tum EPCLC asong pen chi up pon si BJP long che pa ok dun lu pu la so puthak alam ki ke klang puthak kopi si pui nang li hin Francine li news khas lo pen kido live tum han thot kiro pajir lo choro lo bang so putha phan je tumi adak jai pong market sala long meeting pa do pon ni tum ke haidun jai pong lem salong lang li men sing ti mung lo pen ni jo sing be be ni haidun lo PSLC hoi pe haidun pe ni tum ladak dudun lo la pen chairman stami select lo hemari ton bhansi chairman aku pek pon lo masih ni tum ke non BJP dun nang dun jui pu la ni tum sa therong pi ta ho pe ni non BJP chairman men ta thang correspondent ta we masih la salama baseless ni lin pen ke dam thipo athema ki dun ji pute chu chairman ke hang hosini tum ta dun ji polo bheni ta stamen tum haya lup awi da posi putan tum sa time hadak dun lo ta pelang tum pen ta correspondent ta vel lo pen thang che phang no la po lam ta we ha se lang tum ta che claim vel lo ni asa che claim vel la an vel ni thit pen bang te la nang li tum phan la arlo pen BJP vokal tum la puson tangka maha pen la puson nang ke bai nang chingki la puson dum ni bi phan ke chu ke dam tang hadi la lem selection of france ta me BJP patung ke ni long wang we pen la masih poisa tangka ka phial lam lo sidon pon ta pen ni la sam la los nang pipe he la tangka poisa pen nang bai be te la nang li hin pen la EPCLC long si do thipi ma non e prang ke wang ni long do thip na ko poi athe kichi song formu ke ho 1986 pen chi song ba wang bom lo da ke mane tu ke sang na do lo mane tu nge dam bom lo sta men ke punang chi phar lo bom wang bom po la sonak taxi chi song bom po kar biang long ke asi ko mama hok pe kichi song long si dodun po asi media phantane ni la an si chuning ridun intela pini arni lapuson jai pong long lapuson alam ki ke dosai aputhak nang li hin pen ku pisi pupon la so puthak la so aputhak me di pupon ya bang ke la hello ye sar the rong pi la bang ke BJP
along Klembang, langhin mondor along alang di ke sekretariat pusiduk angkat mencini dun apen birsing timu bangke langhin along alang di bangke BDC chairman alang di Klembang lo pusiduk cini dun pasti November Oktober tu mi 1 tarik along dagai pong long la market set ahem long alang itu meeting nang padu lo lasi meeting kedo munit abi ong si ser health group tung pansi halo la pente alama bang kepangda ka bangke la jol mison aski malong suara sutung pan sakuri kipek ji abang fuki legi kang wai pusi kapathesi amat suara sutung bangke nangdun pak api gani pon thua bangke APSLC apansi parab damsi mensing timu tapen joysing b judam tang lems election along APSLC a candidate pen ke haidun la bang hini abang puta non ke BJP along si nang sepa og dun edut pusi alang ditum pan nong juno ke yupon pasila bangke nidhi pena bangke alang ditum kacu be hektik alam lopot la son ke ningji jeget nangji apente kaninggi bangta therak set sinangji amar hala kidun pak suarlo suatum ta litum EP HLC tumsi Klembang omuna amat api ke lahai lam ke sorsar cini dia amat alang litum ta kat jun mat kat lap lo api ke alang tum meeting ke payur bangke alang litum bang throkho bak hisap si paju tet prat kun na samsi thelong lo la sila bangke la media hoi ni digitan dak ya bang la hello la si la mensing timung la pente yoising beta non mateni tum epil sirang si alang tum kesong nang pangtang dun kring la la si alang tum sa kerong pipen alang li birsing timung kan ya bangke kacu bai hektik alam lo pusi kaddo gawe kar biang long ara to anta cini dak ignat la hello ni lampan